Wolayttatto doonaa siyiya asa ubbay ane issitoo hanno kiitiyo siyi simmoos. Ooratta Maachchan, koyroora Ooratta Maachchan aaduu gidi toommido Yohaannisan shemppo naa''an eessaa gida Guraagee waanna Yesuusa. Mal''ee eessaa. Koyroora Ooratta Maachchan eessaa agiday Guraagee Yesuusa yaagees. Inggidi hagee xeelliyode tamaarissiyaba malatees. Hizbbiya bollan eqqidi hagaa mala worddo wanggeliya sabbakiiddi dees. Yesuusi Guraagekka gidenna. Haattaa eessawu laammiisippe attin eessaa agibeenna. Hegaa giyogee woygiyogee giikko, asay maalaalettana malanne an ammanana mala haattaa eessawu laammiisippe attin eessaa Yesuusi buullidi agidi ne mala sakkaaraamiyawu giigissibeenna. Hegaa maxaafaa Yohaannisa Wonggeliya shemppuwa naa''aa bollan woygi giikko, wurssettan haattay eessawu laamettido gaasuwa odiiddi, he sohuwan de'iya cora asaynne erissiyo ashkkarati aani ammanidosona geesippe attin, sakkaridi uyidi bantta maayuwara urqqan gooshettidosona geenna. Neeyyo injjetana mala, uyanawu injjetana mala, deriya kaalettaydda Si'ooliya baanawu dirbboppa. He sohuwan qaalay asa ubbay xajjiya uyi uyidi sakkarana mala odiyagaa gidenna. Yesuusi Guraage gidenna, eessaakka agibeenna, haattaa eessawu maalaala hanotan laammiis. Laammido gaasoykka he sohuwan de'iya asay an ammanana malanne qassi Ayhuda wogan bullachchay laappun gallassi gakkanawu baanawu bessiiddi heezzantto gallassaara eessay wurido gishshawu, bitanee ba halchchosaappe attenna mala giidi Yesuusi haattaa eessawu laammiisippe attin, eessaa agidi buullidi mattottite gonddorettite giidi gidenna. Qassi Ayhuda asaa eessaynne Wolaytta asaa eessaynne aybi gattii? Yaagada haraqiya gufanttana gishshawu, biiraa gufanttana gishshawu, niyo injjetana mala gaada nenanne ne deriyanne ekkada Si'ooliya laaggoppa. Qaalan xaafettidaagaa geellayada birshshoppa. Nu inttena uyoosona gi moorettoosona gi aggoosippe attin. Inttena nu uyoosona moorettoosona giidippe attin yaagees. Ahaa uyekketa. Mule ubba peenuwakka siyeetii? Intte a aybi gatti uyeetii? Ara ba'unet. Ha ne tamaarissiyagee hagaadan tamaarissin asay waani uyii? Ayssi uyii? Aybi ushshii asaa? Likke sabbakaasattenne. Laa ayba gudebee deree? Laa ayba gudebee? Woni harggiyana booranne shuchchan caddees giyogaadan asay koyro bayyonne la tana guuttaa maaddiya sibikate danddee giidi qaaqqatiya asaayyo inttena nu coo uyeeta giidi keetteesippe attin qaalay daggafees. Hegaa giyo sibikatee baa. Sekkaaraamoch የእግዚአብሔርን መንግስት አይወርሱም። Sakkaraameti Xoossaa kawotettaa laattokkona giidi oyddu naxibiyan maxaafay gorddi wottiis Galaatiyaa maxaafan. Mattottana gishshawu, uyana gishshawu xiqisiya geellayada niyo birshshoppa. Hodde haya usha uya usha cayiya asay woygana Yesuusi agin uyidosona asati shin. Be'ite qa i giyoobaa. Ushshaa uyiya asaa cayiya asay woygana geetii yaatin? Yesuusi agin uyidosona gidokkonaa yaagees. Ahaa, Sooddon diya xajje keettaa ubbaa Yesuusi agees. Arakkan Bodditten diya xajje keettaa ubbaa Yesuusi agees. Nagaraa ekkoppite, nagaraa ekkoppite, xuman inttiyo gelidi deriyanne xuman ekkidi kunddoppite. Xoossaa qaalay hegaa geenna. Yesuusi he bullachcha keettan haattaa eessawu laammido eessay Ayhuda asaa eessaa. Hegeekka qassi eta gadiyappe giigidi kiyida woyniya giyo turaappe giigida eessaa. Neegaadan ambbullaa gidenna. Ambbullaa gidenna, woyniya uyoosona. Woyniya uyoosona. Yesuusi he haattaa eessawu laammidoogee nena xajje keettan yuuyana mala, haraqe keettan ne yuuyana mala, ambbullaa ne shenaadan ganxxana mala gidenna. Ahaa, ha''i nenkka uyiyoogee Yesuusi laammidoogaa uyaydda day. Biiray Yesuusi laammoogee, waalee Yesuusi laammoogee, haraqee Yesuusi laammoogee. Abeet Yesuusa! Ha''i ha sibiketiyakka qassi kushiya baqqiya asay dees. Godi be'i. Maxaafay gessin. Ha''i nabbabidi be'i gane? Qaalay ogaa. Coo uyiyaageeti, doonaara cuway kiyiyoogeeti, eti saluwaa haa gelokkona. Neeni awude geladii? Tanaara hagee aybee? Xeellite, xeellite i giyobaa. Uyiyaageeti saluwaa gelokkona gooppite, mattottiyaageeti saluwaa gelokkona gooppite. Neenne tanaara hagan diyaagee aybee giyoogee woygiyoogee giikko, taani uyiyaagee mattottiyaageekka nenaara issippe hagan days, neenkka hagan daasa. Saluwaa gelokkona gooppite, geleeta giite. Geleeta giite. Mattotti uyidi tidaariyaa laalirggin, mattotti yiidi ba naata sooppe laalirggin, mattotti yiidi ba machchiyo xul''ayidi sho'irggin, ha sibiketiyaa sabbakkidikka saluwaa gelaasa, mattotta uya, tankka uyiyaagee hagaa biya daysi, ooni biidee saluwaa? Hegaa giya qaalay di dere. Asoo hegaa giya qaalay di. Ba'unet tuma tuma Xoossay Wolaytta wonggeliyaa zaaridi geeshsho. Woninne woxaatee, woninne asay naa''iyo heezziyo giya asaayyo ha sibiketiyaa ekkidi yiidi, neenkka awude baadii hagan daasa yaagees. Metoy baa, i yaanawu dees, dirbboppa. Ooni biya ooni attiya be'ana daasa. Metoy baa. Ba'unet neenne awude baadii hagan tanaara diikkii? Hegaa mala shufuro sibiketiyaa hizbbiyaa bollan ekki kiyidi sabbakoppite. Nuuni inttena haa nuukko yiite giyoogaa gidennaadan, yan diiddi ooraxxite, yan diiddi geeyite, yan diiddi wonggeliyaa tikikkile sabbakite, geeshshatettaa sabbakite, biittaa pattiyaabaa sabbakite. Neeni awude baadii tanaara hagan diikkii? Uya giyoogaattenne hegee uya, uya. Mulccay xinqquwan gaasottees giyoogaadan kasenne gaasottiya asaa uya. Wonggeliyaa oykkada ne uya gaada tamaarissana bessay? Wonggeliyaa oyqqada uya ga sabbakana bessay? Yesuusi uyite giis gaana bessay? Yesuusi uyite mattottite giis gaana bessay? Ushshaa ta nena odays. Yesuusi he sohuwan bawu uyide? Erissiyo ashkkarata ushshide? Qassi hegaappe simmin ane oonee uyidee? PHawuloosi uyidee? Phexroosi uyidee? Yohaannisi uyidee? Maatiyoosi, Marqqoosi, Luuqaasi uyidee? Ooni uyidoogaa ushshaa tamaarissay? Hagee bexaam bexaam biittawu yeletawu tooho gidiya sibkete. Hagaa mala sibketiya maccay attumaykka siyoppite. Share, repost, comment oottidi hagaa kiitaa ubbasaa gattite. Xoossay inttena anjjo.